Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Mandok mauliate ma hamu tu Jahowa, ai na basa do Ibana, jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana i. Sai halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala aposi Ibana, asa Ibana paturehon. Sai urupi hami ale Jahowa Debatanami, sai tumpahi ma ngolunami hombar tu asi ni roham. Baen ma hami gabe pangoloi di nasa lomo ni roham. Oloannami do Jahowa marhitehite las ni roha, jala lobe ma hita tu jolona marhitehite olopolop. Taboto ma, Jahowa do Debata, Ibana do na jumadihon hita, jala Ibana nampuna hita, baen bangsona dohot birubiruna. Martua ma ganup na mangkabiari Jahowa, na marparane di angka dalanna i. Sai panganonta do na niula ni tanganta. Sai tapuji ma Jahowa, ai pardenggan basa do Ibana. Taendehon ma goarna, ai hasudungan ni rohanta do Ibana. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na husomba hami di bagasan Jesus Kristus, huboto hami do, ndada ala ni gogo dohot habisuhonnami umbahen na boi hami tolhas tu taon 2024 on. Tung holan ala asi ni roham sambing do. Mauliate ma hudok hami, siala denggan ni basam tu hami. Tu Ho do hami maporus saleleng mandalani taon 2024 on. Ai ndang huboto hami aha na naeng masa di taon on. Alai pos do rohanami, di bagasan tanganmu do ngolunami, solukhon ma las ni roham tu rohanami, jala sai marsigantung tu Ho do hami. Ale Tuhan, tu tanganmu do pasahatonnami punguannami on, punguan Raja Toga Butarbutar, dohot boruna, dohot bere, nang ibebere na adong di luat Bogor on, asa tongtong hami marhasadaon. aha maranggion, jala lehon di hami dame dohot holong na togu, asa jumpangan las ni roha hami di ngolunami, sai tangihon ma tangiangnami, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhan na pasadahon hami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 743. Tajaha ma hata ni Debata sian Epesus 4 ayat 1 sahat ro di ayat 7. Tajaha ma hata ni Debata na tarsurat di Epesus 4 ayat 1 sahat ro di ayat 7. Marsoringsoring ma hita manjahasa, asa ahu na tarihot di bagasan Tuhan i, huapoi ma hamu, parangehon hamu ma na tama, hombar tu panjouon naung songgop tu hamu. Martoruk ni roha situtu, marlambok jala marlas ni roha, marsihaean di bagasan roha na holong. Haringgason hamu ma mangaradoti hasadaon ni Tondi pinadomu ni dame. Ai sada do daging i, jala sada do Tondi. Ai songon i do hamu tarjou di bagasan sada pangkirimon di panjouon i. Sada do Tuhan, sada do haporseaon, sada do nang pandidion. Sada do Debata, Ama ni sasude, sigomgomi saluhut, sitorusi saluhut, jala siingani saluhut. Alai tu ganup hita be do dibasabasahon asiasi i, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus, olat ni i ma sahat ni turpuk i. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpasa. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 792 ayat 1. Ungkapan syukur adalah tanda beriman kita. Marilah bersyukur kepada Sang Sumber Hidup, yaitu Allah. Kebaikan-Nya sudah nyata dalam hidup kita. Kesabaran-Nya tak terselami, pemeliharaan-Nya sungguh hebat. Kasih Allah begitu besar buat kita. Dialah yang menuntun kita tiba di tahun 2024 ini. Allah sungguh baik, Dialah pengharapan kita. Dia membuat hati kita kokoh, sehingga kita dapat melewati gelombang kehidupan. Kasih-Nya tiada tara telah menyertai kita sampai hari ini. Dapatkah kita setia kepada-Nya? Mari tetap setia dan hormat kepada-Nya. Lihatlah, seluruh makhluk dapat hidup dan menikmati bagiannya. Begitu juga kita, makan dan minum masih tersedia, berbagai berkat lain diperintahkan Tuhan mengikuti kita. Tetaplah bersyukur, pandanglah langit dan cakrawala, pandanglah Dia, Sang Pemelihara kita. Berkat apa lagi yang kita harapkan? Nafas hidup adalah berkat tertinggi. Kesehatan adalah berkat yang agung. Semuanya bersumber dari Dia. Dan jika ada mendapat berkat yang lebih, itulah upahnya hari itu. Dan jika ada merasa mendapat berkat hanya sedikit, tetaplah bersyukur untuk upah itu. Marilah kita membangun iman yang sungguh demi upah yang lebih di hari esok. Tuhan sudah menjawab dan kita akan terus menjawabnya pada waktunya. Peliharalah imanmu supaya terus menaruh harap. Tuhanlah sumber bahagia. Barang siapa yang setia, maka baginya ada topangan Tuhan. Dan barang siapa yang bersaksi, maka upahnya adalah mahkota. Tuhan selalu mengingat kita. Ia selalu berperkara bersama kita. Berilah kami mata rohani, supaya kami dapat melihat kebaikan Tuhan. Berilah kami telinga rohani, supaya rindu pada sabda-Mu, sebab Engkau sumber bahagia kami. Tuhan Maha Pengasih, Dia mengasihi semua orang. Ia mengasihi anak-anak. Ia mengasihi yang dewasa. Berkat Tuhan turun-temurun kepada yang setia. Berbahagialah orang-orang yang takut akan Tuhan. Berbahagialah orang-orang yang setia pada titah-Nya. Berkat Tuhan tak berkesudahan. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende 753 ayat 1. Puji dan syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu, Bapa, karena kasih, berkat, dan anugerah-Mu serta pimpinan-Mu, Tuhan. Engkau telah hantarkan kami dari rumah kami masing-masing untuk bersekutu di tempat ini yang Kau berikan kepada kami, Bapa, untuk melaksanakan partangiangan bona taon, parsadaan raja Toga Butarbutar, boru, bere, ibebere se-Bogor ini, Bapa. Ya Bapa, kiranya Engkau berkati dan Kau urapi, Kau berikan hikmat kepada pimpinan lembaga ini, Bapa, beserta stafnya, beserta jajarannya, yang mana telah memberikan kepada kami tempat untuk melaksanakan pesta bona taon ini, Bapa. Oleh karena itu, Bapa, kami panjatkan syukur berkat dan anugerah Tuhan yang Kau berikan kepada kami. Demikian juga, Tuhan, kami berdoa untuk saudara-saudara kami terkasih yang belum datang pada saat ini, Bapa, untuk bersatu dan berkumpul bersama kami, baik yang dalam perjalanan maupun yang tidak dapat hadir, Tuhan. Kiranya Engkau pimpin dan Engkau urapi, Tuhan. Apabila ada yang sakit, Tuhan, Engkau berikan penghiburan dan kesehatan. Dan juga, Tuhan, teringat kami berdoa juga untuk keluarga besar Manurung boru Tambunan, Tuhan, yang mana pada hari ini Engkau telah panggil dia ke sisi-Mu. Urapi dan Kau berkati keluarga yang ditinggalkan, Tuhan. Berikan ketabahan dan kedamaian. Demikian juga, Tuhan, kami berdoa ke hadirat-Mu, Tuhan, Engkau berikan kekuatan kepada kami, punguan parsadaan raja Toga Butarbutar, boru, bere, dan ibebere se-Bogor, Tuhan. Sebagaimana tema yang telah dicanangkan di sini, Tuhan, peliharalah kasih persaudaraan dan subtema agar supaya kami melalui bona taon ini, punguan Butarbutar semakin mempererat tali persaudaraan, hidup rukun dan penuh kasih. Demikian, Tuhan, berikan kekuatan kepada kami, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, Tuhan, untuk boleh melakukan dan melaksanakan firman, sehingga di mana pun dan kapan pun kami berada, Tuhan, kami boleh memuliakan nama-Mu di dalam kehidupan dan penghidupan yang Kau berikan kepada kami, sehingga kami boleh memuliakan nama-Mu, Tuhan, di mana pun kami berada. Bapa, demikian juga, Tuhan, kami berdoa untuk pemimpin-pemimpin kami, tertinggi sampai yang terendah, Tuhan. Kiranya hikmat yang berasal daripada-Mu juga, Tuhan, memberikan jalan sehingga mereka pun boleh melakukan tugas pokok dan fungsinya, hanya takut akan Engkau. Bapa, demikian juga, Tuhan, gereja-Mu di seluruh dunia ini, Tuhan, Kau urapi dan Kau berkati, berikan kekuatan kepada anak-anak-Mu, Bapa, sehingga mereka pun boleh menjalani kehidupan yang Kau berikan kepada kami semuanya, Tuhan, dan boleh memuliakan nama-Mu. Demikian juga, Tuhan, kami berdoa untuk saat ini, Bapa, di mana pemerintah kami telah menjadwalkan untuk pesta demokrasi, Tuhan, dalam tahapan kampanye dan minggu tenang dan pemilihan, Bapa. Ini semuanya kami serahkan kepada Bapa. Kiranya hikmat daripada-Mu juga, Tuhan, melingkupi seluruh masyarakat dan pemimpin-pemimpin serta partai politik, Tuhan, sehingga mereka takut akan Engkau. Kami yang memilih, Tuhan, hanya berencana untuk pada tanggal 14 mendatang, Tuhan, tapi ini semua, Tuhan, kehendak-Mu-lah yang jadi. Karena Engkau-lah yang memimpin kami, Tuhan, Engkau yang telah menetapkan siapa pemimpin kami. Bapa, demikian juga, Tuhan, kami berdoa untuk pelaksanaan ini semua, Tuhan. Hindari kami, Tuhan, jaga kami, sehingga kami boleh berjalan hanya takut akan Engkau, dan Engkau telah jaga kami, Tuhan, di mana Engkau telah berfirman kepada kami, Engkaulah Alfa dan Omega, yang sudah membungkus kami, Bapa, sehingga kami tidak takut karena Engkau tetap bersama dengan kami dari awal hingga akhir. Ya Bapa, Engkau pimpin acara ini dari awal, pertengahan, dan akhirnya, Tuhan. Demikian juga, Tuhan, kiranya Engkau urapi untuk pendeta, Tuhan, yang akan menyampaikan firman kebenaran daripada-Mu, Bapa. Kiranya berkati segala keluarga, sehingga pendeta juga boleh mampu, Tuhan, melakukan tugas pokok dan fungsinya hanya berdasarkan kasih setia-Mu saja. Demikian juga, Tuhan, doa yang jauh daripada sempurna ini kami hanya panjatkan dalam nama Tuhan Yesus, Penebus kami yang hidup. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 826, ayat 1 dohot 3. Kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Amin. Parjolo sahali tabe horas-horas ma pinasahat di tonga-tonga ni punguan keluarga besar Toga Raja Butarbutar se-Kota Bogor na humaliang. Horas ma hita sude. Biasana molo partangiangan bona taon, adong do disi nuansa-nuansa taon baru. Ra nian nga marsitabean selamat taon baru hamu saluhutna. Hata ni Debata sipatolhashon tu hita, hombar tu tema naung niririt ni panitia. Jala nunga tarpampang i di jolo on marhite spanduk, di mana tarsurat di Kitab Ibrani manang Heber bindu 13 ayat 1, Ibrani pasal 13 ayat 1. Rap manjaha ma jo hita na i jolo. Dua, tolu, ya. Peliharalah kasih persaudaraan. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Jesus Kristus, memelihara sada ulaon do, siulaon, sikarejohononton. Ai anggo na marsuru, sude do boi marsuru. Alai anggo na mangulahon, anggo i kemauan. Molo adong niat, jala dimulai dari sekarang dan dari diri sendiri, pasti boi do i terlaksana. Hamu angka dongan, godang do siulaon i ndang tolap iba mangula. Adong do siulaon na boi diula jolma alai iba ndang boi diula. Alani do, dibuka do di tonga-tonga ni sosial masyarakat yang namanya jasa konsultasi. Dibuka muse jasa pemeliharaan. Isarani bengkel na boi ro manang jouon. I ma angka na boi tasuru, taparbaga laho mangulahon ulaon na so boi diula. Ndang sahat parbinotoan niba tusi. Alani do molo adong sepeda motorta manang na mobilta, adong na sega, taboto do adong sega, alai ndang boi hita mangkarejohon, paturehon, ingkon boanon ma i tu bengkel. Laos parbengkel i ma orang na berkompeten disi melakukan pemeliharaan, melakukan perbaikan, reparasi, dan lain sebagainya. Adong do na songon i. Adong do model na paduahon. Boi do huula i. Alai ndang sanga be tingkingku mangulahon i. Ala so sanga be ahu, rela ma ahu muse. Ndang na so huantusi. Alai rela ma iba marsuru dongan. Na so sanga, na nirepotna do ala ni sibukna. Adong do muse, boi do jolma mangula siulaon i, alai ala ni malasna. Ndang na so adong tingkina, modom-modom do ibana. Malas ibana. Jadi boha ma, gabe tong ma ingkon suruon halak mangulahon i. Hamu angka dongan na hinaholongan, di pesta bona taon on disosohon tu hita asa mangaradoti manang memelihara. Molo di hata Batak didok do songon on: Manongtong ma holong ni roha di dongan. Molo didok manongtong berarti selalu continue, berkelanjutan, ndang kaku molo manongtong. Tapi selama-lamanya, kekal, jonok tusi do. Alani molo di bahasa Indonesia, peliharalah sesuatu yang harus dikerjakan. Domu do i, domu. Alani nuaeng, hera na dia ma sipingkirhononta, sian na tolu contoh na hupasahat nangkin, taringot tu na memelihara holong ni roha i, persaudaraan i. Hita do mangkarejohon, manang halak do suruonta. Punguan Toga Raja Butarbutar. Hita do mangkarejohon, manang na halak do bayaronta mangulahon i. Boha do? Boha do, amang inang? Memelihara persaudaraan on. Hita do mangulahon, manang na halak do gararonta mangulahon i. Ai ma da, ai ma tua iba, hamu panitia i ma da mangulahon i da, inna. Boi do songon i? Ndang boi. Manang i ma da, hami hulahula do hami son. Ndang pola hepok jala repot hami son. Hamu boru nami do, hela nami ma tusi. Boi do songon i? Ndang boi songon i. Tauji do ala halak Kristen hita. Sai naeng nian sejalan saurdut nian i ma pardalanan ni punguan Toga Raja Butarbutar on dohot hombar tu hata ni Debata. Na so maralo tu hata ni Debata. Jala na hombar domu nang tu ruhut-ruhut ni paradaton lumobi ruhut ni habatahonta. Di piga minggu na salpu husungkun do panitia melalui nang Nyonya Butarbutar boru Tampubolon, bahasa Batak do manang bahasa Indonesia kebaktian ni bona taon i nang, ningku. Campur-campur aja lah, Mang, ninna. Memang nga tabo do mi campur. Es campur pe tabo do. Apalagi hita na di pangarantoan on, dohononta bahasa Batak so sude mangantusi. Adong do hela, adong parumaen, ndang halak Batak be, naung dipamargahon nama. Bah, memang asa boi dapot sude. Adong do sian halak Batak na masihol marhata Batak pe, ido ibana dohot tangiang i bahasa Batak nian. Dohot hata i nian bahasa Batak nian. Adong do angka sihol ni roha songon i, di angka sesepuh ma i. Alai di angka generasi muda, ah, nggak ngerti lagi. Boi do, ninna. Hamu angka dongan na hinaholongan, aha ma tandana na hea dohot hita memelihara persaudaraan? Tontu on, ndang na so hea taulahon be on. Ndang na so hea be. Alai aha ma tandana naung hea? Aha ma tandana na tabahen paboa na hea hita, naung hea hamu mangulahon ulaon pemeliharaan persaudaraan on? Adong sian natuatua nami, sian ama, manang na hela pe ibana dison, manang na suhut. Aha do naung hea dibaen hamu, na dihalojahon hamu ulaon memelihara persaudaraan on? Aha do? Adong sian ama? Ndang adong. Nengek sorana. Aduh, sian ina ma jo. Aha ma naung hea diulahon hamu songon bagian ni pemeliharaan persaudaraan on? Naung hea. Angka inang. Boha? Ulaon bona taon. Apala domu tu rohangku, unang sai tataringoti jo na asing, na taulahon saonari jotjot hita mangkalupa. Molo tadohoti ulaon bona taon, didohoti sada marga ulaon bona taon, aha pe posisina disi, manang na suhut, manang na boru hela, manang na bere ibebere ibana disi, ketika dia hadir di situ, itu bagian dari cara memelihara persaudaraan. Alai adong do huboto halak Batak. Sai heran na so Batak be ibana. Hata Batak ndang diboto, ulaon adat Batak pe ndang diharingkothon. Disungkun ma, boasa songon i, nggak ngerti lagi amang. Na paduahon, kenapa nggak ikut lagi? Repot. Nggak enak lagi, ninna. Gabe halak Cina nama idongani tong. Halak i on. Ba ninna ma, ndang adong disi tong adat, ndang disi tarombo. Ndang adong disi marhula marboru. Sumsam do disi, lek, lek, ninna, belek ma i. Anggo hita, hot taboto do parhundul ni amangboru. Tarboto parhundul ni tulang. Taboto do parhundul ni boru. I ma tabona diatur ruhut habatahon i hita. Alai adong do tong nuaeng bagian ni kelompok Batak na so jelas be habatahonna di tingki on. Nga bergeser. Nga na samarga pe nga marsibuatan. Nga terjadi. Marga ho, marga Siahaan. Inanta boru Siahaan. Alai di luat tertentu do i. Marga ho Lubis. Boru aha istri? Boru Lubis. Nga jumpang i nuaeng. Adong ma i na satonga maila mangakui hadirionna songon halak Batak. Alai adong dope na malu-malu kucing. Bataknya kami, ninna. Tapi di daerah kami kan udah bisa kayak gitu, nggak apa-apa ini. Jadi tantangan do di punguan marga. Tantangan on di hita, di hamu punguan Butarbutar. Siapa tahu ini bisa juga terjadi. Ai menjalar do angka na masa on kan. Dan holan sahit boi menular, hal-hal yang terjadi di tonga-tonga ni masyarakat boi terjadi. Na jolo holan di Tapanuli Selatan do i, boi bergeser Tapanuli Utara. Ai jonok do holan lewat Sipirok nga dapot Tapanuli Utara. Masa ma mulai di Pahae, hona ma tu Tarutung. Nga dung hona i Tarutung, sahat nami tu Siborongborong. Sani muse sahat nami tu Dolok Sanggul, sani muse sahat nami tu Balige, tu Porsea. Ba sahat nama sude mangarrati nama, masuk ma tu Samosir dohot Nasir. Di mana taida? Ada pergeseran. Mandohoti ulaon bona taon, i ma parbue ni parsidohotonta memelihara persaudaraan i. Hubereng dison songon na semangat do hamu na marbona taon i. Adong huida deba punguan marga ndang pala semangat be marbona taon. Alani aha? Borat biaya. Gugu toktok ripe. Adong do masa dison i? Alai pillit panitia sian sundut ni ompu sian donang. Ah, boasa balga toktok ripenta taon on? Hamu ma isi, torinna. Ai boasa ndang balga, laho pembubaran panitia pe dohot pembentukan. Di kafe na kelas bergengsi do tong, biaya holan pembentukan i habis 5 juta. Penutupan anu habis 5 juta. Hape bebanna sian toktok ripe. Alai sungkun ma jo hita. Las do rohamu amang inang na hadir dison na marbona taon on? Las do ate. Berarti ndang parsoalan dison toktok ripe ate. Alani aha? Ala gelleng do toktok ripena i? Manang alana adong do donatur? Adong donatur. Ndang didonaturi hape ate. Dos ni roha. Memelihara persaudaraan. Jadi, i do hudok tu sebagian angka punguan marga, molo patupa bona taon, manang na borat pe mangihuthon hamu, alai dohoti hamu ma. Adong na sijagahononta disi. Persoalan bona taon bagi sebagian ada persoalan gengsi-gengsian. Tapi menurut saya, menurut kaca firman Tuhan, ini tidak semata-mata persoalan gengsi-gengsian. Mari kita buang itu persoalan gengsi-gengsian. Sekalipun ada itu di antara beberapa orang. Tapi yang utama adalah bona taon ini persoalan eksistensial. Eksistensi. Unang sampe mintop punguan Butarbutar i. Ndang ala di bona taon i mintop manang na ndang. Alai i ma salah satuna terlaksananya bona taon itu bagian dari eksistensi. Persoalan mewah dan sederhana itu hal yang kedua dan ketiga. Bisa disepakati dan bisa didiskusikan. Mandohoti bona taon. Selain mandohoti bona taon, aha ma muse sebagai tanda bahwa kita memelihara persaudaraan? Na boi taula, jala naung diula hamu? Arisan. Masa do arisan dison? Masa. Hepengna ise do maniop? Amanta i do manang inanta? Bendahara rumah tangga do? Ai songon na siksik do angka amanta on. Ai songon na hea des Tuhan, tiop do sude inna. Ah. Boi do tong, molo dapot arisan hamu angka inang, boru Butarbutar dapot arisan manang na paniaran pe imana disi, dison saotik tu amanta i. Parbue ni arisanta i do Pak E nimmu, Ompung Siogol nimmu. Ai taon tu taon so hea des. Hape anggo manggarar, i jo saotik jo sadihurang on, adong saotik nai, na kan olo do dijalo. Hape giliran manjalo, olo so diboto, ndang diparduli, memang te. Alai tu ari do ndang adong boru Butarbutar na songon i. Ndang adong paniaran ni Butarbutar na songon i son ate. Anggo di marga nami Sitorus, sada do hita molo berbicara na irasaon. Adong do songon i, alai ndang pola situdu goar manang na ise. Hamu angka dongan, selain arisan i, na boi sonari muse taulahon hata ni na memelihara persaudaraan on. Aha ma muse? Adong dope. Molo Butarbutar marbona taon, masa do tehe manortor mangolopolopi? Masa do annon i? Unang iholit na mangholit molo adong hepengna. Molo sipanggaron pe unang papaksa ho sipanggaronna. Dibaen ma nasa na tarbaen. Ai molo mampaksa ho pe bolus sanggayat. Anggo manginum bir sabotol, tolapmu do ipaksa ho sampe dua botol, sanggayat do ho annon mulak. Ingkon sitogu-toguon do ho. Sega do. Jadi molo dipamasa na mangolop-olopi i, itu bagian dari pemeliharaan persaudaraan. Pasti. Pasti las do roha ni pamoruonta i molo ro hula-hula i mangolop-olopi ibana. Dai do tahe? Nang pe hepengna tong masuk tu kas do tahe? Anggo tu angka dakdanak masuk tu saku do ate. Nah, i ma mangolop-olopi. Na ulahon ma i. Jala holan sahali on ulahononta. Aha ma muse amang inang na boi taulahon songon parbue ni parsidohotonta memelihara persaudaraan? Aha ma muse? Di ulaon bona taon on do i, nang tu sogot pe boi. Aha muse? Aung dope usul? Pandapot? Sian ahu ma ate. Adong songon on. Godang do punguan marga sega, ala ndang jaga sahalak anggota ni punguan i di hatana. Ndang jaga di hatana. Ndang jaga di pamanganna. Sampe tarsinggung sada dua natua-tua. Sampe tarsinggung sada dua naposo. Sampe tarsinggung pamoruon hela. Sampe tarsinggung dohot hula-hula. Ndang jaga di hata. Jadi unang sai tadokkon, peliharalah kasih persaudaraan. Tapi ndang dijaga ho pangkataionmu saonari dohot tu joloan on. Apa jadinya? Jadi molo sepakat hita, molo satolop hita naeng mangulahon hata ni Debata, hombar tu Bibel i na mandok nangkin di Ibrani 3, 13 ayat 1 i, peliharalah persaudaraan, ingkon dohononku do tu diringku, ingkon jagaonku do pangkataionku. Jadi dokkon jo amang inang tu na i lambungmi. Lae manang na abang manang na ompung, tabo do hape manjaga pangkataion. Tiop jo, tiop jo na i lambungmi. Tabo do hape molo jidaga pangkataion, nimmu jo. Tabo do hape hita molo marsijagaan di pangkataion, nimmu jo. I do. Ai sipata hata so pisik do mambaen sega. Marbada bolak. Ala na marsahit do ibana, ntong hurang sehat. Pintor ro hata ni si X mandokkon, ia ahu na jolo di ulaonmu, marsadarian ahu disi. Giliranku ndang tarida ho, tor inna. So isungkun, na kambu do rematikna manang na ndang. Tor marsihuma-huma. Ai do holan na monang i do tong. Asal naung matua do ho ndang tiruan ho, inna muse. Jaga pangkataionmi. Unang tor mura-mura mandandi. Ai martingkat do hamu hula-hula i. Ai molo tu boru na mora i tor sila hamu sude. Alai molo ulaonku ndang hea hamu, tor inna. Jaga pangkataionmu. Jaga roha. Hata saotik boi mambaen sega. Sama seperti gara-gara setitik nila bisa rusak susu sebelah. Anggo pomparan ni angka marga na rasaon biasana hebat-hebat do manjujung margana. Jala di panjujungan i ndang holan di hata, sahat ro di angka pambahenan pe dipataridahon. Hamu angka dongan, selain i muse, aha ma na boi tabahen? Adong dope na naeng sidohot on ma hupasahat tu hita. Asa boi sahat hita memelihara kasih persaudaraan on, selain manjaga hata nangkin, adong dope sijagaonta. Dia ma i? I ma ni on, manjaga aha ma on? Manjaga ate-ate, manang manjaga roha. Raja Salomo mandokkon, godang do sijagaon. Raja Salomo mamereng godang do sijagaon ni jolma na mangolu. Alai didokkon ibana ma, sian saluhutna sijagaon i gumodang ma jaga roham. Jadi dalam memelihara persaudaraan itu, kita harus menjaga hati kita. Hea do dibereng hamu jolma na lupa diri? Ai anggo tarombo lupa, ai boi dope on dibuka buku laklak kan? Ai diingot hamu do tarombomuna sude? Hapal mate do i? I do, amang inang? Tarombo lupa boi dope i dirudot. Alai anggo lupa diri, itu adalah orang yang tidak mampu menjaga hati. Alani i do, unang gabe madabu tu ginjang ni roha. Unang pola sombong panitia ketika terlaksana dan berhasil. Dan jangan minder ketika ada masalah. Tor tangis ibana, salahku ma sude, ndang adong lapatan ni i. Ketika ada yang kurang, mari bercermin. Ketika terjadi baik, nama Tuhan dipermuliakan. Hormat tu natuatua, hormat tu angka senior. I do parbue ni na marsaudara, na marsihaholongan. Adong muse na mangido, asa boi hita sahat tu pemeliharaan persaudaraan on. I ma, on ma na parbue. Unang magodanghu tuntutan. Unang magodanghu tuntutan. Molo di pesta bona taon, tuntutan biasa do godang tu ise do? Tu penasehat do? I do? Ndang huboto amang, so hea hubege, so hea hubereng inna. Manang tu panitia do? Tu panitia. Manang ro muse panitia. Hamu boru i do hela i inna. Tu boru do tuntutan, gumodang. Manang tu paradongan. Mangigil boi do. I do budaya ni Batak da, mangigil, menuntut tidak bisa. Boru di sada keluarga marga Batak tidak bisa menuntut hak warisan. Alai molo naeng igilonmu, siuk bohi ni among dohot inongmi. Bapa, buat pahompu na intong. Sihol do roha ni on, pahompu on, adong nian ulos na so ra buruk inna kan? Hape na mangigil do i, ndang menuntut. Alai malo do biasana halak Batak mangido, pasahat, molo mangigil ibana, taribut do lomok-lomok antong. Taribut do sipanganon na tau. Hape molo dirupiahkan ba lomok-lomok na i paling sekitar 2 tu 5 juta i. Alai na ro sadia? Ba warisan ma na ro. Ai ma tong, ala hormat ibaen amongna i, di jolo ni dongan sahutana, i ma da. Di pahompungku na ro sadari on, pasahatonku ma sansuhi hauma na i dolok-dolokan i na kan? Ba puji Tuhan. Menuntut tidak bisa, alai mangigil boi. Sonari na bergeser di tonga-tonga ni punguan marga na godang menuntut. Ituntut ingkon pardosdosan dison, hape isi ni dompet ni si A dohot si B ndang dos. Alai molo didok sumbangan spontanitas ma na marbona taon on da. Alai molo boi nian tuk minimalna i ma inna, spontanitas 200.000 ma. Alai molo adong mangalehon 5 juta. Ah, luar biasa. Alai nga dilean boru i 5 juta, ala sukses do ibana tong, naek pangkatna, na jolo supervisor do ibana, sonari nga manajer ibana. Ba igil ma, amang hela, na hubereng hami denggan do parsaulianmuna. Apala 25 juta ma sian hamu nian inna. Alana biaya na tatanggung on 156 juta inna kan. Nah, boi do tong i mangigil, alai menuntut. Daong. Kasih persaudaraan itu akan terpelihara bila kita hati-hati, tidak terlalu banyak menuntut. Nang pe adong na hurang denggan, masa ituntuthon halak mangulahon na so tuk sibaenonna. Unang sai tor gabe tabaen patah semangat ala ni tuntutan na mansai borat tu nasida. Angka naposo pe boi do manuntut tu natuatua, angka natuatua pe boi do songon i. Hamu angka naposo i, nga ro hami angka natuatua, alai sai tol-tol do hamu disi, laos adong do hamu na manjalang hami. Nah. Boi do songon i kan? Ai memang naposo nuaeng, ro ibana tu punguan, sai hera na so mandohoti punguan i do. Mijou ibana marhandphone, ro i punguan ibana tong marhandphone. Ai na marhua do sipata na roha kan? Memang mengurangi tuntutan, mangigil boi, mangkirim boi. Alai jangan terlalu banyak menuntut. Huria ni Tuhanta, punguan na hinaholongan dison Raja Butarbutar. Ingkon sahat do hita di taon 2024 on. Ala sonari nga tabo nai, i ma tu pemeliharaan persaudaraan i. Molo ditinjau di kalimat asli di Bibel i, hata Piladelpia do disi muncul. Kata Piladelpia. Kata Piladelpia on sejajar ma dohot kata philos. Sejajar dohot kata philia. Jadi disi saudara yang dimaksud, ndang adong pala hubunganna tu na samudar. Jadi molo kasih na samudar, kata storge do dipake. Alai di Ibrani 13 ayat 1 on, kata Piladelpia, philos. Piladelpia, philia. I do dipake. Berarti dison persahabatan do dison. Jadi peliharalah kasih persahabatan itu sebenarnya. Ai molo didokkon peliharalah kasih storge, anggo i kasih na samudar do i. Punguan Butarbutar na hadir dison. Na samudar do dison tahe? Na samudar do dison? I do. Butarbutar anak boru bere. Alai taingot ma ndang holan na samudar dison. Adong do na halak ro tu keluarga Butarbutar. Dia ma i? Paniaran ro masuk tu keluarga Butarbutar. Dia ma i? Hela ro tu keluarga Butarbutar. Angka boru muse mangihut ma on alani omakna. Ala burju dibereng tulangna, dohot do hami tulang di punguan i ninna. Ala burju, alai ala jungkat-jungkat do tulangna i, mandao do i. Alai ala burju angka tulangna i, ro do nasida. Ditangihon muse hata ni omakna, inongna. Dohot ho masuk ho. Beh, agia pe adong sada na jungkat disi, au bereng songon dao omakmu nang paila au. Apalagi dison do hamu, ndang di huta na dao hamu inna. Jadi memelihara kasih persaudaraan i. Godang hape amang inang na boi taula. Persahabatan. Jadi unang be masa songon angka na masa di hatiha na salpu di angka keluarga-keluarga ni halak Batak. Gabe dao jarak ni na samarga ala ni halak na ro tu punguan i. Hudok ma jo da, na jolo sada keluarga adong na marhahamaranggi, abang adik, kompak do on. Tingki so mangoli, kompak do on. Alai dung mangoli ma halak on na dua, berarti ro ma angka Paniaran boru ni raja i. Berselisih ma boru ni raja na nialap ni na sada, boru ni raja na nialap ni na sada. Halak on na marhahamaranggi pe gabe marbada. Terjadi do i? Ya, terjadi. Adong muse songon i. Na marpariban, kakak adik. Boru siangkangan tu boru sipaitongan. Na kompak halak on, mulai sian dakdanak sahat ro di anak boru. Muli ma. Muli tu marga na berbeda. Alai aha ma na terjadi di partingkian on, na marpariban on, ndang marsiantoan. Alani aha? Hea tersinggung na nialap ni on. Hea tersinggung na nialap ni on. Di angka ulaon nasida. Nunga marsoal. Gabe marbada. Na mariboto pe boi do songon i. Antong hamuna angka dongan, punguan Butarbutar on, ingkon berengonta do hadirionta dohot posisinta dohot denggan mangihuthon hata ni Debata. Sude do dison ingkon berpartisipasi, ingkon sude do berperan serta dison laho memelihara, unang pasahat i tu sahalak. Alai libathon ma dirim mangulahon i. Ise do gumodang dison nai? Butarbutar do manang hela ni Butarbutar sian angka ama on? Piga dison hela? Angkat tangan ma jo. Holan amang Sinaga do? Oh, dua. Burju do amang boru Butarbutar i? Burju. Anu kan do ndang pala holan sian ibana. Sebenarna i, na tong sian. Nah. Angka raja i, raja Butarbutar, burju do angka paniaran i nuaeng mangihuthon hamu? Ba do, semangat dope hamu marinang siadopan tu nasida? Adong do songon i na pinaksapaksa na mamang inna. Ba do angka inang. Angka ina do dison situhuna sude. Molo kompak boru Butarbutar tu angka idana, hebat do i, pasti maju do i. Alai di huta nami an, marpungu ma na marpariban, holan idana dipahatahata. Na marpariban on marpungu, holan idana dipahatahata. Ai molo angka baoa marpungu, jarang do i pahatahata laena, jarang do i. Jarang do i. Alai anggo angka na mareda, na marpariban marpungu, edana do i pahatahata. Sebalikna songon i ate. Hamu angka dongan, mari kita sama-sama di tahun 2024, kita pakai waktu ini untuk persekutuan yang lebih akrab lagi. Jauhkan, singkirkan egois. Singkirkan semangat-semangat yang tidak jernih. Padao sian rohami. Ingkon tajaga ma eksistensi ni punguan on. Ndang saonari ho manjalo, manggotil na uli sian punguan on. Mungkin saonari ho manuan, alai sogot berengonmu ma. Sedang mendidik do ho nuaeng, ndang holan tu punguan on, alai tu anakhonmu sandiri. Ketika kau menghargai satu keluarga besar, maka mereka juga akan melihat secara diam-diam. Ke depannya juga mereka akan contoh dan tiru kamu. Tiruonna ma natoras, mereka juga akan menjadi orang-orang yang mau terbuka membangun kebersamaan di tengah-tengah keluarga yang besar. Kencang dope ulaonta sadari on. Dipasupasu Tuhan ma punguan Toga Raja Butarbutar. Marhasadaon, marlas ni roha, dung i muse laho marsiurupurupan, marsiuntahan di angka ulaon na mangihut. Dipasupasu Tuhan i ma hita saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, taruli do hami di pangajarionMu marhite hataM di bagasan sadari on. Laos dison ma hami patupa ibadah Minggu mangkalashon pesta hamonanganMu. I ma parningotannami di haporseaon songon halak Kristen hami. Ale Tuhan, sai pargogoi ma hami saluhutna mangaradoti dohot manjamothon hataM na badia i, asa unang holan na manangihon hami, alai togutogu asa boi hami mangulahon i di ngolunami mulai saonari lumobi muse tu joloan ni ari. Ale Tuhan, pasupasu ma keluarga besar Toga Raja Butarbutar dison, boru, bere dohot ibebere, hela, parumaen, paniaran dohot di sude tahe na so agoaran hami. Asa di bagasan hahipason las ni roha nasida, pasupasu parsaripeon nasida, pasupasu ulaon nasida, pasupasu parianakhonon nasida, pasupasu dohot angka ulaon na naeng siulaon nasida, baik di angka ulaon las ni roha dohot di arsak pe, asa di bagasan harintaon saluhutna. Ale Tuhan, marudut pesta ni bona taon di bagasan tingki on, saluhutna ma i gabe pamujion di Ho, dohot saluhutna ma i gabe dalan pangitean, asa lam rahut di hami hasadaon i, sai holan na sian Ho ma seuhurhon di hami saluhutna. Asi ma rohaM ale Tuhan, jalo ma dohot tangiangnami di bagasan jala mangkasahon Kristus Jesus, nunga martangiang hami. Amen. Hamu angka dongan, tapuji ma Tuhanta, laos dison ma hita ampungu pelean. Pelean yang pasahatonta, pasahatonta ma i tu huria ni Tuhanta. Ende nomor 354, ayat 1 dohot ayat 4. pasahathon peleanna tapapungu. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita martangiang di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami dipagiot tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di na sahat. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Rap mandok ma hita horas tolu hali. Horas.